Senapati ma munisho katini pura mai sama ni siapa buku kupulung aja no marum tongo am sama tok rok bon buku nasi suku sao jol jake kap kabel bon loy kayu tok hanang karo ang nok ungkulo ko sa asok jang nerwan mai orang ke kisa nerwan man hengke phun nai gana kisa ne asok mani dini ang bai ni besa jengni birthday o thangnai phunu gano naidi aboni sekang gang nogrok sense khaine hintong mamu hingge dini saita sar saita o sisa mana angge sar pasta o basa o maimi songka maimi di bonda bana songoi de baika angke sai si baika mai tini ne sekang doti mai sama nogo phaika doti ne mai cha jago horo wahanyo doti ne thujago doti ne mamu songo angge mai bu doti no khuima hayang doti mamu songo angge sai pai jago ta phun thangana gisa ang sarik birthday o thanganga rong phunu gan nai jongni lengso ka pura nok jara mani mai sai mana kha diboni sai pai khang mai hai pa no nok ngang ga thik ni ako ligi lagai line kari siko godres no yang di gitu guna hindong alna ro kasaro no kasaro bera jakang tongsu nong nang da kai se phunu gan nai kolong mo pura asa ka da kolong mo healing mani ti chu ko bai kha bad hangna ne bagai risu moi na bai khang makhang ga sa ya ko ang no rong senapati no phunu gan ang tong malia moni na musung ma bagai abon bagai ma phunu sinai nai nai iko senapati ni kam chali bom hai na sing nai di pura sikam rok judo judo re na nai ma hang tong wa sen tha sang o gare aso khang ka tai marong so ka bo ungkolong kam chali ke buskang phaija buskang ni hingke haita guri de nang bai baksa ungkolok thangjak iko bina ama sokal ka sarne bo kam chali duita sumja saka o tai haike sumre rekha ungkolong ni kam chali buskang khai nai thoksu ka senapati pa busuk sela nai thoka nang nai thoksu ka na nang thangya da thangya diba pura ma munai so kang am tui tu kutu tui tong simale ang bon na se has ma munai su jeng thang sinai reading bai kha lama hamya himi sima thangnai sa lo kusu sini munai hoka ro thali kaina pu bolo nok tangnai ro mo besar thang ka supply ni tui pai mani ro wati phaya pa se wati phaisa khaing dong tui ba thagai sorogo sokpai ga dabokai munai songni nogo kisa habai thangna hindi dongo nai dongde iko borongni nok lama himka kuai bolongni nok tongmana nok munai songni nok ni kifil ka daboke bai songro thangsinai iko bai songni nok lama sokpai kha dabokai borong bo kheto kasar no lama hasing mangsa hasing lama oma hasing ka hamo nok hani bagi omo mani khna ga bara hani jaro rikha para bising ro ma ya khalai ro ma ya tin para bising ngke kia khai ja yang eleng sa kam kam ko Sungsok paikha birthday girl songni nogo iko jotoni koto bono birthday girls Very
nago sopaikha जों tabungno kumui tonwi rwphai chungno hingke जों gwnwi sujuk se hingga hingke tonwi rwphaikha himi phaina nango chalu kisa adha ghonta 10 minute 15 minute hairok nangnai no sokpainani himi phainani hingke hingka kumui no himdi tonwi rwphani hini tonwi rwphaikha scooty bai senapati hingke aro mwtui thangka tongno soilia pura kapsuka nogo phainai hini bo bui nogo bisi tongi ang bo haino tongmai ang bisi borok kwbangma tongmai bokhorok mihim bo bokhorok mihim manna bagui nog ukulok rok thangui achukgui ma tongui laisio chwng ayang cherai bo kabو wngkha hingke ba hingke aro program chengna naitung no gana o cherai tei kisa torjak hingke ri kutung rok phano tlangjak hingka naiphaikha bo chwng hingke ri kutung rok tlang tangjak ria sal tongsa nini thangka chwng 3:26 o nog ni nongkhorui thanglai o hingke to tin thangka ta to tin thangka hingke ri kutung tlangjak ria cherai ni ri chimini tlanggka haibano bisi kutung ni kisa normal kutung amhaino tlang thangka hingke aro hor thuka hingke to tei siyari rok klainai hingke kongrai rok manjagui lumui mano hingke nailailia paipaikha hingke tini ni vlog bo swngnak sinai hor kaham jotono no।